Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша да шо, мехкахой, эфире «Пайхамара, Ӏалайхиму ссалату вассалам, вахара никъ» яхаш йола программа. Тахан вай программе дӀахо дӀахьоргья Оденаькъан Ӏабдул-Мажидаца. ДӀайигӀача программе вай Ӏабдул-МутӀалибаца нийсденна цхьацца хӀама хьоахадеш сайца-м сайцадарий, тӀаккха вай тӀехьара сайца моттиг яр-кх, Ӏабдул-МутӀалиб Ӏамул фил оалаш дола цӀи тилла йола шера, цунца нийсденна дола хьал, хӀанз цу тӀара дӀадоладенна, дӀахо Ӏа дийцача бакъахьа хетар сона цига нийсденна хьал. Хьоахаде вайна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. ТӀаккха Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, даь-да Ӏабдул-МутӀалиб, Макка чухь Къурайш тайпан воккхагӀа волаш, тхьамада волаш, хьалхале цунга а йолаш, Къурайш тайпано масса долаш шоай хала даьнна долаш дола доккхий хаттарашкахь цунца дага а болаш, цо яхар деш, тӀаккха цо яхар хьадича, царна цох доккха беркат хулаш, дика болх тӀехьале а хулаш, иштта Ӏабдул-МутӀалиба цӀи айеннай аьнна аьлар-кх вай. ТӀаккха яхача передача чу хьоахадир-кх вай, Замзам хьаст цо мукъа баккхар. ТӀаккха шоллагӀдар из Ӏабдул-МутӀалиб нийса а волаш, цо аьннар нийса а долаш, цо даьр хьадаьчул тӀехьагӀа Къурайш тайпан дика болх тӀехьале а хинна, уж дехке а ца боалаш, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа цу Ӏабдул-МутӀалибо яхар дара цар доккхал а деш этта долаш дола бахьан да-кх. Абрахатул Ашрам яхаш Ямане доал деш паччахь хиннав. Из венав пил доал деш, Макка чухь сий долаш йола КаӀба йохаяьнна. ТӀаккха из Абрахатул Ашрам Яманера ма венавий из. ТӀаккха Ямане баьхараш тхьовра денз Ӏарбий ма бий, вай яхача передачашка аларах тара, العرب العاربة аьнна оалаш бола Ӏарбий ба-кх цига баьхараш. А из Абрахатул Ашрам ше хьабаши хиннав из, Эфиопера. Эфиопера Ӏаьржа саг хиннав из. ТӀаккха хаттар отт-кх, Эфиопера Ӏаьржа саг Яман мехка доал деш мишта хиннав, паччахь мишта хиннав из аьнна аьлча, цунна дувцар да. Из Яман мохк цхьан замангахьа, Дала Къуръан чу хьоахабарах тара, йоккха таро йолаш чӀоагӀа хоза мохк хиннаб из. Везан волча Дала Сабаъ сурат чухь царга хинна долаш дола ниӀмат, царга хинна йолаш йола паргӀато ше цу Яман ахӀлошта, цу Сабаъ яхача тайпан ше даь долаш дола дика а, царга хинна долаш дола хоза вахар хьоахаду. ТӀаккха Далла хам бар дитад цар, Далла хам боабаьб цар, Далла хам боабаьчул тӀехьагӀа Везан волча Дала царна гӀо а тохаш, цу замангахьа масса бола Ӏарбашта юкъе гӀоръяьнна Садду Маъриб яхаш йоккха дамба хиннай. ХӀа, Ямане Маъриб яхаш цхьа шахьар хиннай, цу шахьаре яь йоккха сад хиннай, йоккха, боккха пен ба-кх из. ХӀана аьлча, Ямане дукха догӀаш хулаш хиннад. ТӀаккха цу дамбо фу деш хиннад аьлча, цу Садду Маъриб яхаш йолча цу дамбо фу деш хиннад аьлча, догӀаш ӀотӀадаьхкачул тӀехьагӀа цу догӀаш боккха Ӏам хӀама бой. ТӀаккха из Ӏам ӀогӀургбоацаш, из хий лорадеш, цар йийгӀа йолаш йола из хиннай из, сад хиннай из, цар йийгӀа йолаш йола дамба хиннай из. ТӀаккха шоашта эшача хана чу чура хий хьаийце, шоай кхашта, ялаташта из хий леладеш хиннад царна. ТӀаккха зене долаш дола хий цу кхашта тӀадодаш хиннадац. Эшача хана хий хиннад царна. МоллагӀча хана царна эшача хана хий хулаш хиннад царна. ТӀаккха цу тӀа гӀолла хиннай цар деррига таро. ТӀаккха Везан волча Дала эггара тӀехьа царна шийна хам бар дитача, вай ма аьларий, Везан волча Дала ше цхьан наха даь долаш дола дика хувцац-кх, цар хам боабича мара. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Везан волча АллахӀа ше даь долаш дола дика а, во а хувцац-кх, цар шоаш из хувццалца. ТӀаккха Дала даь долаш дола дика дица а даь, цун хам бар цар дитачул тӀехьагӀа Везан волча Дала из дамба йохаргйолаш бахьан оттадаьд Везан волча Дала. Ӏамр ибн Ӏамир яхаш цӀи йолаш паччахь хиннав цу замангахь. Цунна цхьан дийнахьа бӀаргабайра йоах, из пен буаш, даггара сутара цу тӀа дохкаш долаш дола дехке бӀаргадайра цунна, йоах. ТӀаккха уж дехке бӀаргадайначул тӀехьагӀа хайра цунна, цу дехкаш из пен бохабергболга а, из пен бийхачул тӀехьагӀа из Ӏам Ӏохьаддаргболга а, из Ӏам Ӏохьаддачул тӀехьагӀа дӀа деррига шоай кхаж а, шоай хьукъаме долаш дола лаьтта Ӏохьаддолга а, цул тӀехьагӀа шоай вахар талхадолга а, цу Ямане тхьовра хиннача тайпара вахар хургдоацалга хайча, цу Ӏамр ибн Ӏамира ший дезал ийца, цигара дӀаваха аьнна лаьрхӀар цо, йоах. ТӀаккха дӀаваха лаьрхӀачул тӀехьагӀа нахага дӀаала йиш мичай укхо бахьан, хӀана аьлча берригаш нах дӀабаха аьнна тохалуш ма бий, ераш санна дӀа Яман мохк Ӏотоссаргба, Ӏарбаша Яман мохк дӀахецаргба. Из бахьан долаш, нах шийца хьабоагӀаргбоацаш, ший дезали дӀагӀоргболаш цхьа говзал кхоссадир цо, йоах. Ший дезал хьагул а баь, хьажал, аьнна, аьлар цо. Из хий хьаллаьца йолаш йола из дамба, дехкаш цхьаргӀал йоаккхаш латт са, аьнна, аьлар цо. Дехкаш юаш латт са. Дукха ца говш из пен харцаргба, хий Ӏохьаддаргда, вай Ямане вахар тарлургдац. Из хӀама нийсдалехьа, укхазара дӀадаха деза вай. ТӀаккха вай дӀадохаш хилча, со доал деш тӀалатташ акхар паччахь ма вий, акхар вай дӀадохийтаргдац, вай бахьан дӀа ца дувце, бахьан дӀадувце, Яман мохк Ӏотайса, берригаш Ӏарбий укхазара дӀагӀоргба, цамдер цхьа говзал кхоссаергья вай. Вай фу дергда аьлча, наха юкъе аз сай зӀамагӀа волча дезалхочоа цхьан хӀаман тӀа гӀолла тӀоара дулларгда, эгӀаз ваха аз цунна тӀоара дулларгда, цо са зӀамагӀа волча дезалхочо сона тӀоара юхадулларгда наха юкъе. Ӏарбашта юкъе из хӀама хӀанз вайна юкъе санна мегаш хиннадац, даьна тӀакховдар яхаш долаш дола хӀама, валлахӀи, хиннадац, мегаш хиннадац. ТӀаккха са воӀо сона наха юкъе тӀоара юхадиллачул тӀехьагӀа наха юкъе са хӀама Ӏодожаргда, наха юкъе са моттиг Ӏойожаргья. ТӀаккха сай воӀо сайна тӀоара техача метташка наха юкъе ваха эхь хет сона, юхьа яц са, аьнна, со укхазара ара а ваьнна, шуца дӀагӀоргва, дӀа Шам мехка дӀагӀоргда вай, аьнна. Из говзал кхоссадаь цо Ӏамр ибн Ӏамиро, ший воӀа тӀоара теха, воӀо тӀоара укхунна юха а теха, цу тӀа гӀолла цигара дӀавахав из. Цо из Яман мохк бита-бита, ший дезал ийца Шаме дӀавахав из. ТӀаккха дӀа тӀехьагӀа Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу воагӀача замангахьа Шам мехка, Шам мохк цу замангахьа румий кара ма хиннабий, Византийски имперен чу боагӀаш хиннаб Шам мохк. Цига доал даь долаш дола Бану ГӀассан яхаш дола тайпа, Джабалах ибн аль-Айхам яхаш вола паччахь, цун тӀехьенах хиннав из. Цун тӀехьенах хиннав из. ТӀаккха уж дӀабахачул тӀехьагӀа, хьажал, из Ӏамр ибн Ӏамир дӀаводача хана, водаш Шаме ваха вац. Цигара Ӏоараваьнна, Яманера Ӏоараваьнна, иштта тайп-тайпара моттигашка ший тайп-тайпара дезал бута-буташ, иштта дӀавахав из Шам мехка. Цун дезалех хиннаб уж Хазраджи Ауси яхаш вола ши воша. Ясрибе баха сайцаб уж, Ясриб тӀехьагӀа Мадинат я-кх из. ХӀанз аль-Мадинатул Мунаввара аьнна оалаш йола, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат даь йолаш йола из Мадинат, цу заманга Ясриб яхаш хиннай, цига сецав Хазраджи Ауси яхаш вола ши воша. Цу Ӏамр ибн Ӏамира тӀехьенах ба уж. Царех доккха ши тайпа хиннад. ТӀехьагӀа ансараш хул царех, Даьла раьза хилва царна. ТӀаккха из Ӏамр ибн Ӏамир ший дезалца цигара дӀа ма вахавий, цхьабараш Ӏийнаб цо кхоссадаь йолаш йола говзал, из санна араваьннав, бахьан шоаш ца хара. ТӀаккха иштта тӀехьагӀа доал ӀодоагӀаш, из Садду Маъриб хаьрцай, из хаьрцачул тӀехьагӀа уж цар лаьтташ Ӏохьош, цар кхаж толха а деш, цу метташка тхьовра хоза хьукъаме хиннача цу лаьтта тӀа къарцкъалаш тӀадоалаш, баӀаш тӀадоалаш, кхаллашаш хьахулаш цу моттиге чӀоагӀа вахар, кхы ваха йиш йоацаш вахар талхад цига. ТӀаккха иштта цу Яман мехкара доал ӀодоагӀача хана, РабиӀат ибн Наср ал-Лахми яхаш цхьан паччахьага доал кхаьчад. Цхьадолча жайнашкахьа Наср ибн РабиӀа аьнна хьоахаваьв из, масалан, Ибн Исхьакъа-м РабиӀат ибн Наср аьнна хьоахаваьв из. РабиӀат ибн Наср ал-Лахми. Цига денз Сухьайличо йоах, ар-Равдул-Унуф яхаш долча Ибн ХӀишама сирата шархьагахьа. ДукхагӀа болча тарих Ӏалимнаха Наср ибн РабиӀа аьнна хьоахаваьв из. ТӀаккха из цӀи хьалха яккхар, тӀехьа яккхар дуккха жайнашкахьа нийслуш да. Иштта вале, вешта вале, цу паччахьа гӀа бӀаргадайнад. Цкъа вижа уллаш гӀа бӀаргадайна, цу гӀано цец а ваьккха, унзара а ваьккха, сомаваьннав из. Из фу ха я аьлча, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дунен чу валалехьа 150 шу хьалха йолаш йола ха я из. ЧӀоагӀа унзара гӀа бӀаргадайна, сомаваьнна, кхеравенна, Ший доал кӀалха мел болаш бола жинаш тайна болаш бола нах, къайленаш ховш болаш бола нах, гӀанаш доашаш болаш бола нах, хӀама мел ховш болаш бола нах вӀашагӀтехар цо, йоах. Ва нах, аьнна, аьлар цо, цхьа тамашийна хабар денад сона, из гӀа сона дашха деза оаш. ТӀаккха мегаргда, аьнна, аьлар цар, хьадувца хьай гӀа, Ӏа гӀа хьадийцача, гӀа доашхаргда оаха. ТӀаккха аьлар, йоах, цу паччахьо, гӀа аз дӀадувце-м, моллагӀчо доашхаргда ма дий из, тӀаккха оаш из даьшхача сона дега тем хургбац, сона мала веза, аьнна, аьлча, валлахӀи, аз дӀадувцалехьа, сона бӀаргадайна долаш дола гӀа, е гӀа бӀаргадайнад хьона, аьнна, сога хьааьнна. Цул тӀехьагӀа из гӀа дашхаш волаш вола саг сона коравоагӀе, цо са дега чӀоагӀа тем бергба, аьнна, аьлар. О, аьнна, аьлар тӀаккха массанена, из чӀоагӀа доккха хӀама да, из ховш волаш вола саг чӀоагӀа хӀама ховш саг хила веза. Из вӀаштӀехьдаргдолаш Ӏарбашта юкъе шиккъе СатӀихӀа яхаш ши саг мара вац. ТӀаккха шиккъе СатӀихӀа чӀоагӀа Ӏарбашта юкъе цӀихеза хӀама ховш, къайленаш ховш, жинаш тайна ши саг хиннав. Шикъ яхар ах яхар да из. Шикъ. Ах хӀана оалаш хиннад цох? Цхьа бӀарг боацаш хиннав из, цхьа кулг доацаш хиннав из, цхьа ког боацаш хиннав из. Цудухьа цох шикъ аьнна оалаш хиннав. СатӀихӀа яхар, сатӀихӀа яхар шарача хӀамах оал. Шарача хӀамах. СатӀихӀа яхар кулгаш доацаш, когаш боацаш, духхьал шарра дегӀ мара хӀама хиннадац цу сатӀихӀа. Иштта тамашийна, сакхате болаш ийрча ши саг хиннав, чӀоагӀа дукха хӀама ховш ши саг хиннав уж. ТӀаккха цо фу даьд аьнна аьлча, цу РабиӀат бин Насро къаьст-къаьста царех хӀоравар тӀавоалаваьв цо. Царга ший иштта хӀама болабаь бахьан дӀа а дийца, царга из гӀа даьштад цо. Эггара хьалха СатӀихӀа хайтадац цо Шикъ ше вийхарга. Шикъа хайтадац цо СатӀихӀ вийхарга. Эггара хьалха царех СатӀихӀ вийха, масала, Шикъ вийха, хьажал, Шикъ, гӀа бӀаргадайнад сона, из гӀа аз хьога дӀадувцаргдац, из гӀа хьа а дийце сога, цу гӀана маӀан дувца деза аз хьога, аьнна аьлча. Мегаргда, аьнна аьлар цу Шикъо, аз хьона бӀаргадайна долаш гӀа дӀадувцаргда хьога, хьона гӀанахьа вижа уллаш, дӀа форд болча хьара, баьдича бийсанна, цу форда юкъера Яман мехка хьачубужаш, боагаш болаш бола кӀор бӀаргабайра хьона. Цу кӀоро Яман мохк лота а баь, цу Яман мехка мел долаш дола хӀама доагаш бӀаргадайра хьона, дайрий хьона, аьнна аьлар цо. ТӀаккха бакъ да из, аьнна аьлар цо. ТӀаккха фу маӀан да цун, аьнна аьлча, дукха ца говш Хьабашат мехкара, хӀана аьлча, Яман мехкаи Хьабашат мехкаи юкъе Аль-Бахьрул-Ахьмар яхаш болаш бола форд ба, Красное море яхаш бола форд ба. Цу Хьабашат мехкара кхерам тӀабоагӀаргба шоана. Цигара кхерам тӀабоагӀаргба шоана, цигара эскараш чу а даьнна, цар шо эша а даь, шугара доал а даьккха, цар доал кӀалха чугӀоргда шо. Цар низ бергба шоана, аьнна аьлар цо. Даьллахьа, Шикъ, аьнна аьлар цо, из къамаьл со чӀоагӀа гӀайгӀане вугаш, чӀоагӀа Ӏоткъаме къамаьл ма да из, маца хургда из, аьнна аьлар цо, са замангахьа хургдий из? А, хургдац, хьа зама дӀаяьнначул тӀехьагӀа 70 шу гарга ха яьлча хургда из. ТӀаккха ер дӀаваьнначул тӀехьагӀа укхун тӀехье йолча замангахьа хургдолаш хӀама да-кх из. Цо кӀезига атта йир цунна, йоах. ТӀаккха, аьнна аьлар цо, дика да, уж ахьбашаш укх Яман мехка чубаьнначул тӀехьагӀа царга доал дӀаьха хургдий, дукха хургдий цар доал, аьнна аьнначул тӀехьагӀа, 70 шера гарга латтаргда цар доал. ТӀаккха фу хургда, аьнна аьлар цо. ТӀаккха Зи Язан тӀехьенах волаш вола цхьа саг духьал а ваьнна, цо эшабаь аракховсаргба уж, доал Зи Язан тӀехьенга кхоачаргда. Зи Язан из акхар цу Ямане дахаш хьимяр яхаш тайпа хиннад, хӀанз цаӀ уж ба уж, Ӏарбий ба уж. Цунга кхоачаргда доал, аьнна аьлар цо. ТӀаккха цу хӀаманца салоӀам ма хулий цун, кӀезига кхы ма хулий цун. ТӀаккха цун доал дукха латтаргдий, аьнна аьлча, латтаргдац, аьнна аьлар цо. Цул тӀехьагӀа дукха ца говш пайхамар воагӀаргва, тӀехьарча заман пайхамар воагӀаргва, доал цунга карагӀоргда, къемат шу даллалца доал цу пайхамара умматага хургда, аьнна аьлар цо. Из малув, из фу пайхамар ва, аьнна аьнначул тӀехьагӀа, ГӀалиб ибн Фихр ибн Малик тӀехьенах волаш, ва везаш тӀехьара пайхамар ва. Из пайхамар веначул тӀехьагӀа доал цунга карагӀоргда, къемат шу даллалца доал цунга хургда, аьнна аьлча, къемат шу яхар, къематди яхар фуд, аьнна аьлча, къематди дале, дуне дӀадохадаьчул тӀехьагӀа оттадергдолаш дола къематди да, аьнна, цу Шикъо цу тайпара къайле йийцар цунга, йоах. ТӀаккха из Шикъ дӀа цӀа а верзаваь, СатӀихӀ тӀа а вийха, СатӀихӀага хаьттар цо, иштта гӀа бӀаргадайнадар сона, из гӀа сога хьа а дийце, из гӀа даша деза, аьнна аьнначул тӀехьагӀа, укх Шикъо даьшхача тайпара кхыдола дешашца маӀан чулоацам а, цо аьннача тайпара гӀа даьшхар цо цунна, йоах. ТӀаккха СатӀихӀ дӀа цӀа вахийтар цо. ТӀаккха цо фу дир, аьнна аьлча, ха ма хой цунна хӀанз, 70 шу даьнначул тӀехьагӀа дӀа ахьбашашкара шоашта кхерам тӀабоагӀаргбар. Ший дезал хьагул а баь цо, дӀа Перси импери хиннай-кх. Цу замангахьа Иракеи Ирани доал деш, Персе импери хиннай. Цо Персе императорга каьхат яздаь, иштта сай дезал дӀабайтаргбар аз. Цу Ирак мехка Хьират яхача метташка Ӏа са дезал, са дезална цхьа моттиг енна Ӏа уж цига Ӏоховшабовлий аьнна. Аьлча мегаргда аьнна, цо иштта ший дезал дӀа а бахийта, цу Хьирате Ӏоховшабаьб цо ший дезал. ТӀаккха дӀа Пайхамара заманга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, доал деш хинна волаш вола из ан-НуӀман ибн аль-Мунзир яхаш вола из паччахь, цун тӀехьенах хиннав из, цу РабиӀат ибн Насри тӀехьенах хиннав из. Ше Ӏийнав, ший дезал дӀабахийтаб цо. Хьажал, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, воагӀача замангахьа Руме доал кӀалха болаш, Шам мехка бахаш бола Ӏарбашта доал даьраш, тхьовра вай вийцача, цу Ӏамр ибн Ӏамири тӀехье, Бану ГӀассан яхаш дола тайпа. Ӏа укхаза Хьирате, укх Ирак мехка баьха болаш бола Ӏарбашта доал деш хинна долаш дола цӀа, цу РабиӀат ибн Насри тӀехьенах болаш бола уж манадираташ ба. Ан-НуӀман ибн Мундир уж ба. ТӀаккха РабиӀат ибн Наср дӀаваьннав, РабиӀат ибн Наср дӀа а ваьнна, иштта доал ӀодоагӀача замангахьа цу РабиӀат ибн Наср, цун тӀехье, цар леладаь долаш дола дин яхӀудий яха дин хиннад, жугтий дин хиннад цар леладаьр. ТӀаккха жугтий дин мишта хьатӀаэц цар, Ӏарбий ма бий уж, аьнна аьлча, цун бахьан фуд аьнна аьлча, цу Ямане доал деш волча паччахьа Тубба аьле оал. Тубба. ХӀанз Шаме доал дечох Къайсар аьле оал-кх вай. Персашта доал дечох Кисра аьле оал. Хьабашате доал дечох Нажаши аьле оал. Ямане доал деш волчох Тубба аьле оал шоана. Иштта цхьа Тубба цу Яманера паччахь ший доккхача эскарца дӀа малхбоалехьа цхьан тӀема тӀа из водача хана, укхаза Ясрибе чуэттав из. Мадинате чуэттав-кх из. ТӀаккха вай ма аьларий тхьовра, Мадинате Авси, Хазраджи ши воша Ӏохайнав, тӀаккха цар тӀехье Ӏойолаеннай, тӀаккха укхун къаман, укхун тайпан, укхун цӀагӀара нах ма бий уж, укх паччахьа цӀагӀара нах ма бий уж. Вай вежарий болаш дӀачуувттаргда вай аьнна, ший наькъа водаш, цу Ясрибе чуэтта, цу ший тайпан нах хьоашал дайта ийца, цигара ваьнна, дӀахо ше дӀаводаш цо фу даьд аьнна аьлча, ший воӀ вий, ший воӀ витав цо цига. Со юхаваллалца, со тӀом баь юхаваллалца, е са воӀ укхаза лоравелаш, укхунга хьажалаш аьнна, из Тубба дӀа а ваха, дӀа ший гӀулакх чакхдаьккха юхавоагӀача заман, ер хьакхаьчачул тӀехьагӀа укхун воӀ вийна хиннав. Акхар цу Ӏарбаша бий, Мадинате бахаш бола Ӏарбаша укхун воӀ вийна хиннав. ТӀаккха из воӀ вийначул тӀехьагӀа, эгӀаза а ваха цо фу даьд аьнна аьлча, цу Мадинате, цу Ясрибе баьхача Ӏарбашта тӀом хьабаьб цо. ТӀаккха дийнахьа тӀом беш хиннаб цар. Дийнахьа тӀом беш хиннаб цар. Сайре тӀаеначул тӀехьагӀа тӀом соцабеш хиннаб цар. ТӀаккха акхар фу деш хиннад укх Мадинате бахаш болча укх Ӏарбаша, Хазраджи, Авси яхача тайпано, шо тха тайпан вежарий да, шо тха къаман нах да, шо тха тайпан вежарий да, бийса яккха чудоладе шо аьле, бийсанна хьоашал деш хиннад цар. Бийсанна хьоашал деш хиннад, Ӏуйранна дӀаарабаьле тӀом беш хиннаб шоайла. Тамашийна хӀама дий из. Цига оалаш хиннад цо ТуббаӀо: «والله إن قومنا لكرام», аьле оалаш хиннад цо. «ВаллахӀи, аз АллахӀа дув буъ, эздий къам да вай дар», аьле оалаш хиннад цо. Иштта уж боабе, цу Мадинате бахаш бола Ӏарбий, уж бух баха аьнна, из Мадинат йохае аьнна, лаьрхӀа волаш из ТуббаӀ чӀоагӀа лелаш волча хана цу Мадинате дахаш жугтий тайпаш хиннад, Бану КъайнукъаӀ, Бану Надир, Бану Къурайза яхаш дола тайпаш хиннад. Уж тайпаш цу Мадинате мишта кхаьчад аьлча. ХӀа, из вай дӀа яхача передачашка хьоахавир-кх вай, Бухтанассар яхаш паччахь хьоахавир-кх вай. Цу Бухтанассар яхача паччахьо дӀа Шам мехка цо тӀом тӀабенача хана цига даьха долаш дола жугтий тайпаш да уж, укхаза хьалбаьхкаб уж. ХӀанз Хьиджаз мехка хьалбаьхкаб уж. Хьалбахкара бахьан цкъа латта цу паччахьа пайда баьхкаб, шозза латта тӀехьарча замангахь укхазара, укх Тихамат лоамашкара гучавала везаш тӀехьара пайхамар ва, тӀаккха пайхамар вайх ца хуле кхы хьанна хургва из яхаш жугташа, хӀана аьлча тхьовра денз Ӏомел боагӀаш бола пайхамараш, Ӏалайхимуссалату вассалам, акхаре ма хиннабий, вайгара хила веза из пайхамар, тӀаккха дӀа а даха, цу Тихамат лоамашка даха ховш деза вайна, иштта хьалбаьхка хиннаб уж. ТӀаккха хӀанз цу Бану Къурайза тайпан чӀоагӀа хӀама ховш ши молла хиннав. Цу шин моллас тӀавена цу ТуббаӀага: «Хьажал, хӀай паччахь, — аьнна, аьннад цо, — хьо укх Мадината зе де гӀерт хьо, е Мадинат йохае гӀерт хьо». Цу хана Ясриб ма йий из. ХӀаьта а вайна дика йовзаргйолаш Мадинат аьле оал аз. ХӀа. Е Мадинат Ӏа йохайой Дала мегаргдац. ХӀана яхар аьнна аьлча, тӀехьарча замангахьа ва везаш пайхамар ва, Хьарамера Дала вайтаргволаш пайхамар ва из, хӀижрат даь, из хьава везаш йола моттиг я хьона ер, цун шахьар я хьона ер, Дала мегаргдац хьона аьнна аьлча, цу шин моллас даь долаш дола къамаьл дегах кхийтта, цар хьехам хьаийца, цар дин хьатӀаийца, царца барт а ваха, цу Мадината ахлошца, Ӏарбашца барт а ваха, царца Ӏадика хийца цигара дӀахо дӀаволавеннав из. ТӀаккха дӀахо дӀаводаш, наькъа дӀацӀаводаш, ХӀудайл яхаш тайпа хиннад. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даьшта юкъе хьоахавир-кх вайна, Мудрика ибн Ильяс яхаш. Цу Мудрика ибн Ильяса воӀ хиннав ХӀудайл. Цу ХӀудайла тӀехьенах доагӀаш долча тайпах ХӀудайл аьле оал, дӀа Ибн МасӀуда тайпа да из. Из ХӀудайл яхаш долаш дола тайпа ер ТуббаӀ чӀоагӀа гоама волаш хиннаб. Цу Яманера паччахь вий из, чӀоагӀа гоама волаш хиннав. Цар фу даьд аьнна аьлча, из ТуббаӀ Дала вохавергволаш цхьа хӀама де деза вай аьнна, е тӀа а баха цар, хӀай паччахь, хьалха дӀабаха болаш бола паччахьий хьаькъал дӀакхаьча а доацаш, цхьа хӀама дувцаргдар оаха хьога нагахьа санна Ӏа дӀаэцаргдаларе аьнна аьлча, хьадувцал аьнна аьлча, иштта Ӏарбий хӀара шера хьажол де аьнна тӀаухаш, сий долаш цӀа да хьона Макка чу, цу чу чӀоагӀа йоккха таро я хьона. Вай яха передачашка хьоахадир-кх, дӀа персаша доал деш волча воккхача паччахьо тӀехьа хьавена дошо ши газ цига совгӀата Ӏооттаяь хиннай аьнна. ТӀаккха йоккха таро я хьона цу цӀагӀа уллаш, из таро, из цӀа дохаде, Ӏа хьайна дӀахьоре, чӀоагӀа йоккха таро яр хьона из аьнна. ТӀаккха из КаӀбат йохайта аьнна даь дац цар. КаӀбат йохайта аьнна даь дац, хӀана аьлча КаӀбат цар сий долаш дола, тхьовра ИбрахӀим-пайхамара, Даьла салам хилда цунна, детта долаш цӀа ма хиннадий, царна ховш хиннад, из КаӀбат йохае аьнна тӀаводаш волаш вола саг, моллагӀа мара саг ца хилар, Дала из вохавеш хилар. ТӀаккха из Дала вохавар сатийсад цар. Цига из ТуббаӀ цар яхаш бола никъ царгара хьаийца, цу КаӀбата из гаргарташ вале, Дала иштта цхьа чӀоагӀа мух хьакхийта цхьа белгало гучаяьккхай цунна. ТӀаккха, Даьллахьа, ер дика дац ер, аз лаьрхӀа долаш дола хӀама, дӀа моллашка хоаттаргда-кх аз аьнна, Ясрибе саг вахийта, из ши молла шийна тӀавоалавайтав цо. Цу жугтий ши молла тӀавоалавайта, иштта хӀама де венавар со, иштта белгало гучаяьлар сона аьнна аьлча, хӀай паччахь, аьнна, аьлар йоах цу шин моллас. Из никъ хьона хьалхабаьха болаш бола нах хьона дика де лайна бац хьона, царна хов хьона, из КаӀбат ИбрахӀим-пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дийгӀа долаш дола цӀа, Дала цхьан сагага дохадайта доацилга, дохадайтаргдоацилга, хьо хӀалаквайта аьнна, хьо вохавайта аьнна цар кхоссадаь йолаш говзал я хьона из аьнна аьлча, из никъ шийна хьалхабаьха болаш бола нах боа а баь, из ши молла ийца дӀацӀавахав из ТуббаӀ, дӀацӀаваха, дӀацӀавахачул тӀехьагӀа ший жугтий дин хьатӀаийцад цо, тӀаккха цар цӀено жугтий дин хьатӀаийца, цу хана денз Ӏомел боагӀаш бола паччахьий жугтий дина тӀехьа болаш хиннаб. ТӀаккха иштта цу хӀанз цу тхьовра вийцар РабиӀат ибн Насри тӀехьенга доал долаш, цаӀ дӀаваьлча шоллагӀа паччахь тӀа а воагӀаш, жугтий дин лелаш Ӏобаьхкаб уж, эггара тӀехьа Юсуф Зу Нувас аль-Хьимяри яхаш волча паччахьага доал кхаьчад. ТӀаккха из паччахь мишта хиннав аьлча, цу яхӀудия яхаш дола дин дий, цу жугтий динах чӀоагӀа тосавенна саг хиннав из. Из мара дин хеташ хиннавац из. Из мара дин хеташ хиннавац. ХӀа, из дин леладе деза со паччахь хилча, укх Яман мехка со паччахь хилча, аз леладер из дин хилча, массанеца укх Ямане мел бахаш бола, са доала кӀал мел болча наха из дин леладе деза, из дин ца мел леладеш волаш вола саг аз укх Яман мехка ваха вутаргвац аьнна, цо фу даьд аьлча, Яман ахӀлой вӀашагӀтеха, жугтий дин дӀатӀаэца деза, жугтий дин дӀа ца ийца волаш вола саг аз вугаргва аьнна, кхерам тесаб цо. Ямане бахаш дуккха насараш хиннаб, къаьстта Нажран яхаш моттиг хиннай, цу Нажране бахаш насараш хиннаб. Ӏийса-пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, шариӀат тӀехьа болаш, цу заманга бусалба болаш, хӀана аьлча Ӏийса-пайхамар ма вий, Даьла салам хилда цунна, эггара тӀехьа вена волаш вола пайхамар, вай пайхамар вале, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цун шариӀат бакъдолаш дола шариӀат, яхӀудият дин-м кхы леладе йиш йолаш хиннадац Ӏийса-пайхамар варца, Даьла салам хилда цунна. Ӏийса-пайхамара шариӀата тӀехьа баьрза дӀабаха безаш хиннаб жугтий. Уж дӀабаха бац, цар керастал даьд Ӏийса-пайхамарца. ТӀаккха яхӀудият дин лоархӀаш дац, из харца дин да, насраният дин, Ӏийса-пайхамара, Даьла салам, шариӀат бакъдола шариӀат хиннад, тӀаккха цу Ямане баьха болаш бола уж Ӏарбий, насраният дин леладеш бола уж Ӏарбий, укх Ӏарбашта юкъе тхьовра ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, дина тӀа сайца болаш бола хьунафа уж, уж мара бакъдолча дина тӀа болаш кхы цхьаккха уж хиннабац. ХӀанз укхо Яман мехкара Ӏарбий, насарой дина тӀа болаш бола Ӏарбий вӀашагӀтеха, жугтий дин дӀатӀаэца деза оаш аьнна аьлча, эцаргдац аьнна, уж духьал баьннаб. Цига цо фу даьд аьнна аьлча, доккха ора а даьккха, цу ора чу цӀи лоттаяьй цо. ЦӀи лотта а яь, жугтий дин дӀатӀаийца волаш вола саг дийна вуташ хиннав, жугтий дин дӀа ца мел ийца волаш вола саг цу цӀерал чу а тесси, цу къог чу, цу цӀерал чу а тесси, воагаве дӀавоаккхаш хиннав цо. ТӀаккха из Веза хинна волча Дала Къуръан чухьа, Суратул-Буруж яхаш долча сурат чухьа хьадоаладаьд из къиссат. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد, йоах Веза хинна волча Дала. Дала хӀалакболба, йоах Дала, из ора а даьккха, бусалба нах чу-чу а тувсаш, бусалба наха Ӏазап тийна болаш бола уж нах, Цу бусалба наха ала хӀама дацар цар, Даьлаца цар иман диллар мара, кхы царех ала хӀама мишта дар цар? Фу даьдар цар? Даьлаца иман диллар мара кхы хӀама мишта даьдар цар, аьнна, Веза хинна волча Дала Журжат чухьа Сардам бохаш наӀалт кхайкаду царна. ТӀаккха царна юкъе хиннай из, имам Муслима, Дала къахетам болба шийна, хьадис чухьа йоалаеш йола из цхьа кхалсаг, бер марха доалаш кхалсаг хиннай-кх из, ший марха доалаш дола бераца ший дӀа кӀоаг чу, ший цӀерал чутоссаш кхаьчачул тӀехьагӀа кӀезига тараддуд хиннай цун, кӀезига шек яьннай из. КӀезига шек яьннай из, шек яьлча цига из бер хьайистхилийта-кх Веза хинна волча Дала: «اثبتي يا أماه فإنك على الحق». Ва са нана, юха ма ялалахь, бакъдолча хӀаман тӀа я хьо, аьнна, аьннад цу беро. Накхагӏа доагӀаш бер хиннад из, из бер хьайистхилийта Веза хинна волча Дала, ший дина тӀа чӀоагӀа яь, бер марха доагӀа из кхалсаг чутессай. Царна юкъе цхьа саг мара кӀалхарваьнна вац, из саг вуддашехьа дӀа румашта доал деш вола Къайсар волча вахав-кх из, цунга кодбе а, шоашта тӀабена болаш бола бала а, шоашта баь болаш бола низ а, из паччахь кодве аьнна, Шам мехка вахав из. ТӀаккха дӀа Шам мехка дӀа а ваха, цу Къайсарга дӀадийцад цо. Цу паччахьо шоашта баь болаш бола низ а, 20 эзар гаргга саг насарайх вийнав. ТӀаккха дӀахезачул тӀехьагӀа дӀа Къайсар чӀоагӀа эгӀазвахав, шоай динехь болаш бола нах цу тайпара къизалца боабаьлга шийна хайначул тӀехьагӀа. Цо фу даьд аьнна аьлча, сона укхазара эскар дӀадайта аьнна гаьна да, аз дӀа Хьабашате доал деш волча Нажашига эскар дайта аьнна каьхат дохийтаргда аьнна, каьхат дахийта, Нажашига аьннад цо, хье волча эскар дӀа а дахийте, Яман ахӀлой, Яман ахӀлошта тӀом а бе, из паччахь виъ ве, цигара доал хьа а даьккхе, уж доал кӀалха а берзабе, царна низ тӀахьу аьнна. Цига цо, Нажашис, Арят яхаш цӀи йолаш паччахь хьалха а оттаваь, цун эскара юкъе хиннав из Абрахатул Ашрам. Доккха пилий эскар, 70 эзар тӀемахо долаш дола эскар фордал дехьа даьлийта, цу Яман ахӀлошта тӀом баь, цу Юсуф Зу Нувас аль-Хьимяри яхаш волча цу паччахьа эскар эша а даь, кхы цу эскара духьал ше оттаргвоацаш кхаьчача, цар каравахача, цар шийна къизал тӀаоттаргйолга хайначул тӀехьагӀа ший говраца форда юкъе чувахав из. Форда юкъе ший говр чу а хахка, цу форда юкъе вайна хӀалакхинна дӀаваьннав из паччахь. Цига царна кара ца ваха аьнна, фордал юкъе чувахав из. Иштта цу паччахьагара доал даьннад Яман мохк тхьовра РабиӀат ибн Насра бӀаргадайна долаш дола гӀанага хьежжа, шаккхе сатийхьазе цун даьккхача маӀанага хьежжа, Яман мохк ахьбаший кара а баха, 70 шера лаьттаб. Адамаш бехк боахаш хилва, вай программа йоваха чакхъяьннай, дӀахо, иншааллахӀ, доагӀача программе хьоахадергда вай дӀахо. Баркал. Хьамсара мехкахой, Даьла раьза хилва шоана ладувгӀара, иншааллахӀ, тӀайоагӀача программе аз малар дӀахо дувцаргда вай. Хьадика хийла шун.